Тугун бэрдэй кэрэтэй туналы ярыйдыңам ага кумак эстиэбэр аралыйар сырдыга. Ефремов Егор Вениаминович 1886 сыллааҕы төрүөх икки үйэҕэ олорон ааспыта. Егор Вениаминович ыраахтааҕы да былааһыгар революция уоттаах төлөөннөөх кэмигэр бастакы колхозтары тэрийиигэ Аҕа дойду Улуу сэриитин кэмигэр эйэлээх олох да кэмигэр олорон ааспыта. Совхоз, колхоз бары ыарахан үлэтигэр күнүстэри-түүннэри үлэлээбитэ, от охсуутугар, мас кэрдиитигэр уонна кадровай булчутунан үлэлээбитэ. Сэрии кэмигэр таһаарыылаах үлэтин иһин Сталин мэдээлинэн наҕараадаламмыта, пенсияҕа да тахсан баран холкуоска, совхозка үлэлээбитэ, 80 сааһыгар дылы ат куонайынан от мустарара. Ефремова Елизавета Даниловна, тыыл уонна үлэ ветерана, 1905 сыллааҕы төрүөх, иккис пятилетка колхоз чилиэнэ. Сэрии кэмигэр кыһынын ыанньыксытынан, сайынын оттоон, фронт туһугар диэн бултаан, балыктаан элбэх көлөһүнүн тохпута. Уһун олоҕу олорбута, 100 сааһын туоларыгар Үйэ саас диэн үрүҥ көмүс мэдээлинэн наҕараадаламмыта. Елизавета Даниловна Аҕа дойду сэриитигэр килбиэннээх үлэтин иһин Улуу Кыайыы Бүон сыла юбилейнай мэдээлинэн наҕараадаламмыта. Поскачин Афанасий Андреевич Онньой 1886 сыллаахха төрөөбүтэ, иккис пятилетка колхоз чилиэнэ этэ. От-мас үлэтигэр кыһыҥҥы өттүгэр таһаҕас таһыытыгар сылдьыбыта. Уоттаах сэрии кэмигэр үлэ фронугар Бүлүү оройуонугар хоту балык собуотугар үлэлии барбыта, Онтон кэлэн холкуоска ыарахан үлэтигэр үлэлээн барар. 1955 сыллаахха холкуостар холбоһуннара Тааһаҕарга көһөн кэлбиттэр. Бөдөҥ сүтүллүбүт Ворошилов аатынан холкуос буолбута. Онно эмиэ холкуос төһүү үлэһитэ этэ. Бу кэмнэргэ өрүс уҥуор Эбэҕэ уонна Алааска сылгыһытынан үлэлии тахсар. 1963 сыллаахха төттөрү көһөн кэлэн Балаҕаннаах Алааска сүөһү көрүүтүгэр үлэлиир. Онно икки сыл ордук үлэлээн баран, 1965 сыллаахха Тааһаҕарга дьиэ туттан төттөрү көһөн кэлэр. Ол кэлин субай сүөһү бостуугунан үлэлиир. Отличник сельского хозяйства диэн бэлиэннээн наҕараадаламмыта. 1967 сыллаахха Орто Бүлүү совхозка рабочайдаабыта. Гаражка, баанньыкка, остуораһынан фермаҕа, харабынайынан хойукка да үлэлээбитэ. 1969 сыллаахха Москва куоракка үчүгэй көрдөрүүлээх үлэтин иһин ВДНХ-ҕа баран сынньанан кэлбитэ. Прокопьева Христина Николаевна 1890 сыллаах төрүөх Пятилетка колхозка чулуу үлэһит этэ. Сэрии кэмнэригэр эр киһи үлэтин барытын үлэлиирэ, Сталин орденынан нэһилиэккэ бастакыннан ылта, Тааһаҕар нэһилиэгин бочуоттаах кинигэтигэр киирэ сылдьар. Герасимова Паскачина Александра Николаевна иккис пятилетка колхоз чилиэнэ, ыанньыксыта, өрүс уҥуор Эбэҕэ уонна Алааска сүөһү көрөөччүнэн көһөн үлэлии тахсыбыта, 1963 сыллаахха төттөрү көһөн кэлэн Балаҕаннаах Алааска сүөһү көрүүтүгэр үлэлээбитэ. Онно икки сылтан ордук үлэлээн баран дэриэбинэҕэ көһөн кэлтэ. Шамаева Татьяна Алексеевна 1920 сыллааҕы төрүөх 14 сааһыттан Харлампьев колхоз чилиэнэ. Колхоз араас үлэтигэр үлэлээбит, чуордону сылтан 56 сылга диэри дьаам сүүрдүбүт. Онно эр дьон тиийбэт буолан аттарын бэйэлэрэ айааһыллара. 1956 сыллар диэки субай сүүһү көрбүттэр. 1956 сыллаахха бары дьиэннэн Бэс Күөлүгэр саһыл ферматыгар көмөлөһөөччүннэн ананан киирбиттэр. 1970 сыллаахха Кыайыы 30 сылынан мэдээлинэн наҕараадаламмыта, 1975 сыллаахха Орто Бүлүү совхоз дирекциятын аатынан эҕэрдэ сурук, 1990 сыллаахха Кыайыы 35 сылынан Чороон уонна эҕэрдэ сурук, 1993 сыллаахха Ветеран труда мэдээлинэн наҕараадаламмыта, 1995 сыллаахха Кыайыы чуордун сылынан мэдээлинэн наҕараадаламмыта уонна Саха АССР эҕэрдэ суругун туппута. Иванова Прокопьева Татьяна Гаврильевна 1926 сыллаахха бастакы тоҕус нэһилиэгэр төрөөбүтэ. 1944 сыллаахха Прокопьев Егор Михайловичка кэргэн тахсан Ыттаахха олохсуйар. Иккис пятилетка колхоз чилиэнинэн киирэр, дойдутугар үүт товарнай ферматыгар сэбиэдиссэйинэн үлэлээбит буолан салайар үлэҕэ ананан биригэдьиирдээбит. Сэрии кэмигэр эмсэҕэлэммит хаһаайыстыбаны чөлүгэр түһэриигэ күүскэ үлэлээбитэ. Прокопьев Егор Михайлович 1914 сыллаахха Сытыгаҥҥа күн сирин көрбүтэ. 1935 сылтан 1941 сылларга иккис пятилетка колхозка араас үлэлэргэ үлэлээбитэ. 1941 сыл балаҕан ыйыттан 1943 сыл олунньутугар диэри Кыһыл Армия кэккитигэр сулууспалаабыта, сэрииттэн иккис группалаах инвалид буолан кэлбитэ. 1943 сылтан 1956 сылларга иккис пятилетка уонна Ворошилов колхозтарга сүөһү ферматын сэбиэдиссэйинэн, биригэдьииринэн, ыскылаа сэбиэдиссэйинэн, правление председателинэн солбуйааччытынан үлэлээбитэ. 1956-1957 сылларга маҕаһыыҥҥа сэбиэдиссэйдээбитэ, 1957 уһун сылларга кыһынын кулуупка хачыгаардыыр, сайынын бөдөҥсүйбүт холкуоска субай сүөһү бостуугунан үлэлээбитэ. 1966 сыллаахха Үлэ Кыһыл Знамятын орденынан наҕараадаламмыта, Бүтүн Союзтааҕы тыа хаһаайыстыбатын быыстапкатыгар кыттыбыта, 1983-1985 сылларга кулуупка хачыгаардаабыта. Докторов Алексей Афанасьевич 1914 сыллаахха төрөөбүтэ, 1942 сыллаахха Аҕа дойду сэриитигэр ыҥырыллан барбыта. 124 стрелковай полкаҕа сылдьыбыт сэрииттэн үһүс группалаах инбэлиит буолан 1944 сыллаахха эргиллэн кэлбитэ. Алексей Афанасьевич сылгыһытынан кулууп дьиэлэригэр тутууларыгар сылдьыбыта, балыктаан элбэх дьону хоргуйууттан быыһаабыта, олтуой 5А наставнигынан үлэлээбитэ. Петрова Мария Архиповна 1919 сыллаахха төрөөбүтэ, оҕуруотчут идэтигэр курска үөрэнэн Ворошилов колхозка 1938 сылтан оҕуруотчут, онтон ыанньыксыт буолбута. Мария Архиповна сэрии сылларыгар алдьархайын туораан, оччотооҕу дьону кытта тэҥҥэ колхоз үлэтигэр хараҥаттан хараҥаҕа ыпсаран үлэлиирэ. Ойут интернатка няньканнан, оскуолаҕа хачыгаарынан үлэлии сылдьан сааһынан пенсияҕа таҥсыбыта. Мария Архиповна тыыл үлэ ветерана, кини минньигэс астаах асчыт көмүс тарбахтаах иистэнньэҥ, саамай сөбүлүүр дьарыга быысапка. Мария Архиповна 12 оҕону төрөөн, иитэн улаатыннарбыта. СССР Үрдүкү Сэбиэтин Президиумун ыйааҕынан Герой Ийэ курдук аатын 1967 сыллаахха ылбыта. Харлампьев Михаил Андреевич 1915 сыллаахха төрөөбүтэ, сэрии бэтэрээнэ, араас үлэлэргэ үлэлээбитэ. Колхозка председателинэн, биригэдьииринэн, Росстат инспекторынан, Орто Бүлүү совхозка түүлээх тутааччынан, Тааһаҕар маҕаһыыҥҥа атыыһытынан өр сылларга үлэлээбитэ. Үчүгэй үлэтин иһин Верховнай Совет грамотатынан, үлэҕэ килбиэнин иһин мэдээлинэн, үчүгэй үлэтин иһин Москва куоракка ВДНХ-ҕа, Ленинград куоракка путевканнан күүлэйдээн кэлтэ. Эргиэн үлэтин ветерана, партия чилиэнэ. Харалаампьева Ирина Васильевна, элбэх оҕо ийэтэ, 1915 сыллаахха төрөөбүтэ, Тааһаҕарга, дьааһылаҕа поварынан үлэлээбитэ. Каратаев Софрон Николаевич, сэрии ветерана, Ворошилов аатынан колхоз Орто Бүлүү совхоз үлэ ветерана, хонуу биригэдьииринэн сылгыһытынан, субай сүөһүгэ, ыанньык сүөһүгэ бостуугунан үлэлээбитэ. Атах оонньуутугар сүүрүүгэ бэйэтин кыанар киһинэн биллэрэ. Николаева Мария Ивановна, Ворошилов колхоз бастыҥ бурдук быһааччыта, от тиэйээччитэ, оҕус айааһыччыта, тойуксут, хоһуйааччы, иистэнньэҥ. Иванова Аксинья Иннокентьевна Хампа Кыатаҥдатыгар элбэх оҕолоох Баккан оҕонньорго төрөөбүтэ, колхоз үлэтигэр ханна ыыталларынан үлэлээн, оҕолорун атахтарыгар туруорта, кырдьар сааһыгар элбэх сиэн, хос сиэн көрсөн, 81 сааһыгар диэри олорто, сэрии огдообото. Каратаева Дария Дмитриевна 1900 сыллаахха төрөөбүтэ, тыыл үлэ ветерана, Ворошилов колхоз чилиэнэ. Осипова Александра Алексеевна 1924 сыллаах төрүөх колхоз араас үлэлэригэр үлэлээбитэ, үүт эрийээччиннээн сылгыһыттаабыта. Петрова Парасковья Алексеевна Ворошилов аатынан колхоз үлэһитэ Аҕа дойду Улуу сэриитин кэмигэр үлэ фронугар Сангаарга таас чох хостооһунугар сылдьыбыта. Дойдутугар эргиллэн кэлэн төрөөбүт тааһаҕарыгар колхоз, совхоз үлэтигэр үтүө суобастаахтык үлэлээн пенсияҕа тахсыбыта. Григорьев Егор Егорович 1932 сыллааҕы төрүөх, урукку олох сиэринэн үлэни кыайар буолаат, колхоз үлэтигэр сайын окко, кыһын сүөһү көрүүтүгэр үлэлээбитэ. Бэрэ ферматыгар дояркалаабыта, совхоз араас үлэтигэр үлэлээбитэ. Григорьева Варвара Михайловна тыыл уонна үлэ ветерана, 1935 сыллаахха төрөөбүтэ, колхоз уонна совхоз ферматыгар үлэлээбитэ. Бэрэ ферматыгар дояркалаан Варвара Михайловна үлэҕэ эрэ көхтөөх буолбатах этэ, бастыҥ общественница, сытыы тыллаах, булугас өйдөөх, сыанаҕа тахсан хоһоон аахтаҕына, сэһэннээтэҕинэ дьон кутун тардара. Бастыҥ үлэтин иһин олохтоох салалта совхоз грамоталарынан наҕараадалаабыта. Николаев Николай Тимофеевич, Тууспаан, 1933 сыллаахха Бөкчөҥө нэһилиэгэр Куйбышев аатынан колхуоска төрөөбүтэ. Тыыл үлэ бэтэрээнэ, кадровай сорсуннаах сонордьут, байанайдаах булчут. Николай Тимофеевич Орто Бүлүү совхоз Тааһаҕардааҕы отделениетыгар бочуоттаах сынньалаҥҥа барыар диэри чордонтон тахса сыл кадровай булчут этэ. Соҕотоҕун чуркумданнан, мөрөөйүнэн, алааһынан, төгүрүгүнэн сылдьан бултуура. Совхоз түүлээх былаанын толорууга сүҥкэн кылаатын иһин элбэхтик бэлиэтэммитэ, наҕараадаламмыта. Сорсуннаах булчут этэ, күндү түүлээххэ сүүсчэкэ чаркааны иитэрэ, көрөрө. Иванов Платон Васильевич, тыыл үлэ ветерана, 1935 сыллаахха өрүс уҥуор Алаас диэн сиргэ төрөөбүтэ. Үйэтин тухары мас кэрдиитигэр, кыһыннары-сайыннары тутуу биригээдэтигэр, кэлин пенсияҕа тахсан баран совхоз фирматыгар көөнньөрбө оҥорооччунан үлэлээбитэ. Социалистическай куоталаһыы бэлиэ хас да төгүллээх кыайыылааҕа, Москваҕа НСХБ-га кыттан кэлбитэ, көрдөрүүлээх үлэтин иһин элбэх грамотаннан наҕараадаламмыта. Протопопова Евдокия Павловна 1933 сыллааҕы төрүөх Уоттуга төрөөбүтэ. Тааһаҕар нэһилиэгэр ыал буолан кэлэн баран, пенсияҕа тахсыар диэри оҕо дьаһалтатыгар үтүө суобастаахтык үлэлээбитэ. Иванов Марк Матвеевич, тыыл үлэ ветерана, 1932 сыллааҕы төрүөх, эдэр сааһыттан колхоз, совхоз араас үлэлэригэр үлэлээбитэ. Сылгыны көрүү ыарахан учаастагар таһаарыылаах үлэтин сылгыттан төрүөҕэ ылыыга үрдүк көрдөрүүтүн иһин 1992 сыллаахха оройуоҥҥа чемпион сылгыһыт үрдүк аатын ылбыта. Республика сылгыһыттарын слетун делегата, пятилетка гвардееһа, элбэх бочуоттаах грамоталар хаһаайына. Егорова Любовь Федотовна, 1935 сыллааҕы төрүөх тыыл ветерана, совхозка ветеринарынан ньиирэй көрөөччүнэ, детсадка поварынан үлэлээбитэ. Саха АССРС Бүлүү оройуоннай үлэһиттэрин депутаттарын сэбиэтигэр 1971 сыллаахха депутаттаабыта, 1976 сыллаахха Орто Бүлүү совхоз тохсус пятилеткатын ударнига, Аҕа дойду Улуу сэриитин биоһун сылынан юбилейнай мэдээр хаһаайката совхоз чулуу үлэһитин аатын ылбыта. Паров Николай Николаевич 1903 сыллаахха төрөөбүтэ, колхозка үлэлээбитэ, ыраах таһаҕас таһыытыгар сылдьыбыта. 1942 сыллаахха сэриигэ ыҥырыллыбыта. Чита уобалаһыгар коннай собуокка сэриигэ барар аттарга сылгыһыттаабыта. Сэрииттэн 1945 сыллаахха кэлэн баран колхозка сылгыһытынан үлэлээн барбыта. Үчүгэй идэтин иһин Сталин мэдээлинэн наҕараадаламмыта. Харова Пелагея Семеновна 1905 сыллаахха Өкүндү Хомустааҕа төрөөбүтэ, Тааһаҕарга киниит буолан кэлтэ. Колхозка уонна атын араас үлэлэргэ сылдьыбыта, бурдук быһыытыгар сиэппэннэн икки киһи нуорматын быһара, оройуоннааҕы хаһыакка үчүгэй үлэтин иһин таһаарбыттара. Константинова Вера Григорьевна, тыыл үлэ ветерана, Сэрии сылын оҕото, Тааһаҕар нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо медаль материнствоннан бэлиэтэммитэ, эдэр сылдьан 1969 сылга диэри холкуоска үлэлээбитэ, 1971 сылтан детсадка үлэлээбитэ. Харова Татьяна Николаевна 1930 сыллаахха төрөөбүтэ, сэрии сылын оҕото. Сэрии кэмигэр 11 сааһыттан колхозка окко, бурдукка сылдьыбыта. 1948 сылтан 1995 сылларга доярканна телятнигынан үлэлээбитэ. Каратаев Степан Гаврильевич 1926 сыллаахха Тааһаҕар нэһилиэгин Чакканда алааһыгар төрөөбүтэ. Тыа хаһаайыстыбатын техникумун бүтэрэн ветеринар идэтин ылбыта. Бүлүү куоракка ветеринарынан, Орто Бүлүү совхоз Тааһаҕардааҕы отделениетыгар управляющайынан, биригэдьииринэн үлэлээбитэ. Каратаев Афанасий Алексеевич. 1928 сыллааҕы төрүөх, үлэни кыайар буолуоҕуттан колхоз саамай ыарахан үлэтигэр сылдьыбыта, кэлин Орто Бүлүү сибээһигэр бастакы монтерунан үлэлээбитэ. Прокопьев Кирилл Григорьевич 1933 сыллаахха төрөөбүтэ, үлэ, тыыл бэтэрээнэ, колхоз, совхоз саҕана бастакы тракторист уонна суоппар. Сынньалаҥҥа баран-баран дизелистаабыта, кыһыҥҥы өттүгэр талах кырбатара, школаҕа кочегардаабыта. Константинов Рева Ионович, үлэ ветерана, 1936 сыллааҕы төрүөх, 1905 сыллаахха Якутскайдааҕы сибээс техникумугар киирэр. 1972-1994 сылларга маслосыах маастарынан үлэлээбитэ, 1976 сыллаахха социалистическай куоталаһыы кыайыылааҕа 11 пятилетка ударнига. 1990 сыллаахха үлэ ветерана буолбута. 1995 сылтан 2001 сылларга Сандалы крестьянскай хаһаайыстыба председателинэн үлэлээбитэ. 1992 сылтан бэтэрээннэр сэбиэттэрин председателинэн үлэлээбитэ. 2002 сылтан өр сылларга нэһилиэк депутатынан талыллыбыта. 2007 сыллаахха генерал-майор Турановтан бэтэрээннэр үлэлэригэр ситиһиилээх үлэтин иһин грамотанан наҕараадаламмыта. Дмитриева Ксения Афанасьевна педагогическай үлэ ветерана, сэрии сылын оҕото, Тааһаҕар нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, Тааһаҕар нэһилиэгин социальнай-экономическай сайдыытыгар кылаатын иһин, Тааһаҕар нэһилиэгэр үөрэҕирии сайдыытыгар кылаатын иһин, Тааһаҕар оскуолатын үлэ ветерана, Материнская слава бастакы иккис степеннээх бэлиэлэр хаһаайкалара. Ния Афанасьевна нэһилиэккэ олорор сиринэн элбэхтик үлэлээбитэ, сыл ахсын ыытыллар агит зоналарынан социальнай куоталаһыыларга олохтоох сэбиэт үлэтигэр элбэхтик көмөлөспүтэ. Поскачин Антон Дмитриевич 1910 сыллааҕы төрүөх трактористыы сылдьыбыта, 1990 сылларга олоҥхолооххо үлэлээбитэ. Осипов Василий Иннокентьевич 1933 сыллаахха төрөөбүтэ, 1962 сыллаахха суоппар идэтин ылбыта, онтон ыла олохтон барыар дылы суоппарынан үлэлээбитэ. Орто Бүлүү совхоһугар суоппардаабыта, Бүлүүттэн таһаҕас тиэйэрэ, сайынын ферматтан үүт таһара, субботникка барар дьону таһара. Гурова Мария Михайловна 1937 сыллаахха төрөөбүтэ, үлэ бэтэрээнэ, коммунистическай үлэ ударнига. 1959 сыллаахха Тааһаҕар дьааһыла саадыгар медсестраннан үлэтин саҕалаабыта уонна сынньалаҥҥа тахсыар дылы бэриниилээхтик медсестраннан үлэтин түмүктээбитэ. Онтон дьааһылатыгар салгыы прачканнан, поварынан үлэлээбитэ, үчүгэй үлэтин иһин элбэх грамоталарынан наҕараадаламмыта. Харлампьев Дмитрий Михайлович 1938 сыллаахха Тааһаҕар сиригэр Тамалакаан алааһыгар төрөөбүтэ. Дьокуускайдааҕы түүлээх хаһаайыстыбатын техникумун бүтэрэн, идэтинэн Бүлүү оройуонун охот инспекторынан үлэлиир. Салгыы Чурапчыннан, Өлүөхүмэннэн, Онтон һөттүһүнү сылларга Иркутскайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын идэни үрдэтэр институтугар охотовед идэтин бүтэрэн кэлэн Үөһээ Бүлүү Намыгар совхозка охотоведтыыр. Кэлин дойдутугар Бүлүүгэ кэлэн пенсияҕа тахсыар диэри оскуолаҕа хачыгаарынан үлэлээн үлэтин түмүктүүр. Николаев Владимир Иванович сэрии оҕото, үлэ ветерана, 1939 сыллаахха Ньурба улууһун Эҥэрдьэ учаастагар төрөөбүтэ. Остуол тиэниһигэр элбэх күрэхтэһии кыайыылааҕа, республикаҕа остуол тиэниһин пропагандиһа. Тааһаҕар нэһилиэгин социально-экономическай сайдыытыгар кылаатын иһин бэлиэ хаһаайына, совхоз араас ыарахан үлэтигэр, тутууга, мас кэрдиитигэр уһуннук үлэлээбитэ. Нэһилиэккэ оскуоланы, балыыһаны тутуспута, элбэх чааһынай дьиэни туппута, эргиччи талааннаах, ураты дьоҕурдаах уус туруу үлэһит киһи этэ. Харлампьева Валерия Михайловна 1904 сыллааҕы төрүөх, сэрии сылын оҕото, үлэ бэтэрээнэ. Бүлүү улууһун тыатын хаһаайыстыбатыгар киллэрсибит кылаатын иһин махтал суруктарынан, мэтээллэринэн нэһилиэк общественнай олоҕор көхтөөх кыттыытын иһин махтал суруктарынан бэлиэтэммитэ. Хампа орто оскуолатын бүтэрэн, Бүлүүгэ ветеринарнай кууруска үөрэнэн, идэтин толору баһылаан, 1960 сыллартан Орто Бүлүү совхоз Дьөккөн, Илбэҥэ нэһилиэктэринэн саҕалаан пенсияҕа тахсыа диэри чуордантан тахса сыл төрөөбүт Тааһаҕарын нэһилиэгэ ветеринарынан бэриниилээхтик үлэлээбитэ. Николаев Владимир Федорович 1941 сыллаахха Бүлүү куоратыгар төрөөбүтэ. Сэрии оҕото, үлэ бэтэрээнэ, Тааһаҕар нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо. Владимир Федорович 1912 сыллаахха Орто Бүлүү совхоз үлэһитэ буолан Тааһаҕар нэһилиэгэр уу кутар массыынаҕа суоппарынан үлэлээбитэ. 1996 сыллаахха бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсан баран Чолбон крестьянскай хаһаайыстыба тэринэн 2001 сылга диэри индивидуальнай предприниматель буолбута. Харлампьева Полина Михайловна 1941 сыллааҕы төрүөх, сэрии оҕото, үлэ бэтэрээнэ, Таһаҕар нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо. Полина Михайловна үлэтин 1960 сыллаахха колхоз суола хаһыат редакциятыгар секретарь-машинистканан саҕалаабыта. 1963 сыллаахха Бүлүү туббольницатыгар үлэлии сылдьан медсестрала куурустарыгар үөрэммитэ. 1969 сыллаахха Тааһаҕар нэһилиэгин балыыһатыгар сиэстэринэн киирбитэ. 1977 сыллаахха Тааһаҕа дьааһылатын сэбиэдиссэйинэн ананар, онтон бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсыар диэри медсестранан үлэлиир. Коновалов Иван Афанасьевич 1944 сыллаахха төрөөбүтэ, тутууга сылдьыбыта, элбэх ыал оһоҕун туппута, ат сүүрдэн элбэхтэ миэстэлэспитэ, совхозка субайдары көрөн былаанын толорон грамотаннан наҕараадаламмыта. Прокопьева Мария Васильевна Герой Ийэ үлэ ветерана, 1945 сыллаахха Якутскай куоракка төрөөбүтэ, Якутскайга кооперативнай техникуму бүтэрэн товаровед идэтин ылан Орто Бүлүү рабкомугар ананан үлэлии кэлбитэ. Ол тэрилтэҕэ аналын Викторы көрсөн ыал буолан Тааһаҕарга олохсуйбута. Маҕаһыыҥҥа атыыһытынан, интернатка поварынан үлэлээн пенсияҕа тахсыбыта. Калырова Тамара Ивановна, үлэ ветерана, 1996 сыллааҕы төрүөх, өр сылларга почта начальнигынан үлэлээбитэ, нэһилиэк сэбиэтигэр председатели солбуйааччынан быыбарданан үлэлээбитэ. Сэбиэскэй милиция Бүөһүн сыла мэтээл Тааһаҕар нэһилиэгин социальнай-экономическай сайдыытыгар кылаатын иһин, Бүлүү улууһугар культура уонна духовнай сайдыытын иһин Эгэлгэ норуот театрын артыыската, Эйгэ норуот айымньытын дьиэтин 100 сыла бэлиэлэр хаһаайыннара. Коновалова Розалия Алексеевна 1996 сыллаахха төрөөбүтэ, оҕо эрдэҕиттэн совхозка үлэлээбитэ, үлэһитин иһин элбэх грамоталардаах доярка этэ. Прокопьев Виктор Егорович 1996 сыллаахха төрөөбүтэ, совхозка үтүө суобастаахтык араас үлэҕэ рабочайынан үлэлээбитэ, оскуола саҕаттан спортсмен бэрдэ, сааһыран да баран спордун бырахпатаҕа, куруук куоталаһыыларга кыттара. Нарын куоластаах ырыаһыт, бырааттарын кытта сыанаттан түспэт ырыаһыт бэрдэ. Якутскайга олохсуйан баран сааһырбыт дьон үҥкүүлэрин ансаамбыларыгар кыттан, Москваҕа баран үҥкүүлээн кыайан-хотон кэлтэрэ. Харлампьев Павел Михайлович 1947 сыллааҕы төрүөх, 1969 сылга армияттан кэлэн Тааһаҕар отделениетыгар трактористыыр. Бүлүү куоратыгар досаавка үөрэнэн суоппар үөрэҕин бүтэрэн араас мааркалаах массыыналары баһылаан ыраах рейстэргэ таһаҕас таһыытыгар үтүө суобастаахтык үлэлээбитэ. Дойду тутула уларыйан, совхозтары ыһаннар, фермерскэй хаһаайыстыба тэринэн ситиһиилээхтик үлэлээбитэ. Бастакы фермердэр съезтэрин делегата. Семенов Ким Васильевич 1998 сыллаахха кулун тутар бэһис күнүгэр Бүлүү улууһун Хаҕын нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Үлэ спорт бэтэрээнэ, Хаҕын Тааһаҕар нэһилиэктэрин бочуоттаах олохтооҕо, Тааһаҕар нэһилиэгин социальнай-экономическай сайдыытыгар кылаатын иһин Саха Республикатыгар физкультурнай хамсааһын сайдыытыгар кылаатын иһин бэлиэ хаһаайына. Кыра сааһыттан тыа ыарахан үлэтигэр буһан-хатан улааппыта. Оскуолаҕа киирэн баран үлүһүйэн туран спордунан дьарыктанан көҥүл тустууга СССР спордун маастарыгар тиийэ үүммүтэ. Армияттан кэлэн баран Бүлүү куоратыгар военно-спортивнай лааҕырга үлэлээбитэ. Степан Аржаков аатынан совхозка спорду тэрийээччинэн таһаарыылаахтык үлэлээн баран, 1971 сыллаахха Тааһаҕар оскуолатыгар физкультура учууталынан ананан кэлиэҕиттэн харыс да хамсаабакка үлэлээн кэлбитэ. Орто Бүлүү совхоз киинигэр Хампаҕа компонанан спорт инструкторынан центральнай аппаратка суоппарынан үлэлээбитэ. Пенсияҕа тахсыар диэри Тааһаҕар нэһилиэгин администрациятыгар спорду тэрийээччинэн үлэлээбитэ. Харлампьева Мария Егоровна 1949 сыллаахха төрөөбүтэ, үлэ ветерана. 1967 сыллаахха саҥа тэриллибит Орто Бүлүү совхозка комсомольскай путевканан эдэр специалист быһыытынан ананан кэлэн, өр сылларга бухгалтерынан үлэлээбитэ. Уларыта тутуу саҕана совхоз отделениелара туспа бытарыйан коллективнай хаһаайыстыба буолбуттара. Онно ыһыллыы буолуор диэри главнай бухгалтерынан үлэлээбитэ. Оҕолоро оскуолаҕа үөрэнэр кэмнэригэр өр сылларга төрөппүт комитетын председателинэн, биир кэмҥэ түөлбэ салайааччытынан, созывка депутатынан талыллан үлэлээбитэ. Нэһилиэккэ ыытылла бары тэрээһиннэр активнай кыттааччыта, Күбэйэ эбээлэр түмсүүлэригэр өр сылларга чилиэнинэн сылдьыбыта, медаль материнства Тааһаҕар нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо. Григорьев Дмитрий Андреевич 1951 сыллааҕы төрүөх, Дьордонтон тахса сыл стажтаах, Орто Бүлүү совхозка, кэлин совхозка ыһыллыбыттарыгар Тамалакаан фермерскэй хаһаайыстыба тэринэн салайааччыннан билигин да хаһаайыстыбатын тутан олорор. Григорьева Наталья Дмитриевна 1954 сыллаахха Күндэ ферматыгар төрөөбүтэ. 1973 сыллаахха оскуоланы бүтэрээт комсомольскай молодежнай биригээдэ Бэрэ ферматыгар тэриллибитигэр үлэлээбитэ. 1990 сылтан Тааһаҕардааҕы ФАП үлэҕэ киирэн бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсыар диэри үлэлээбитэ. Саха сирин медицинскэй профсоюзнай үлэһиттэрин мэдээл «За вклад в развитие движения женщин Республики Саха-Якутия» бэлиэ, Тааһаҕар нэһилиэгин социальнай-экономическай сайдыытыгар кылаатын иһин бэлиэ хаһаайкалара, Российскай Федерация үлэ ветерана, 2017 сылтан ветераннар сэбиэттэрин председателэ. Дмитриева Лидия Николаевна 1956 сыллаахха кулун тутар 19 күнүгэр төрөөбүтэ. Оскуоланы бүтэрэн баран Орто Бүлүү совхозка ыанньыксытынан үлэлээбитэ, үлэ ветерана. Поскачина Елена Андреевна 1956 сыллаахха төрөөбүтэ, 17 сааһыттан совхозка бастаан асчытынан, онтон ыанньыксытынан, иирэ көрөөччүнэн, үүт тутааччынан, звено салайааччытынан үлэлээбитэ. 1990, 1995 сыллардаахха былаанын аһара толорон, Олох суола хаһыакка бэчээттэммитэ, грамотаннан наҕараадаламмыта. Олохтоох сэбиэккэ депутатынан талыллан үлэлээбитэ. Тимофеева Надежда Прокопьевна 1978 сылтан 2021 сылга диэри ФАП-ка үтүө суобастаахтык үлэлээбитэ. 2021 сылтан 2023 сылга диэри Мичаар детсадка үлэлээбитэ. Үлэ ветерана, Саха Республикатын доруобуйатын харыстабылын туйгуна, Тааһаҕар нэһилиэгин мастер-умелец, вклад социальнай-экономическое развитие наслега, За заслуги в борьбе с пандемией COVID-19 бэлиэлэр хаһаайкалара. Тимофеев Владимир Григорьевич 1955 сыллаахха төрөөбүтэ, үлэ бэтэрээнэ, совхозка үлэлээбитэ, трактористаабыта, землестроителинэн үлэлээбитэ, Бүлүү улууһун социальнай-экономическай сайдыытыгар кылаатын иһин бэлиэ хаһаайына. Семенова Наталья Алексеевна 1954 сыллаахха муус устар ый 14 күнүгэр Бүлүү куоратыгар төрөөбүтэ. Үлэ бэтэрээнэ, Чуордун сыл Тааһаҕар нэһилиэгин кырачаан далбарайдарын иитиигэ анаата. Нэһилиэк сэбиэтин үс төгүрүк ыҥырыылаах депутата, 10 сыл оскуолаҕа төрөппүт комитетынан уонна дьахтар сэбиэтин председателинэн, нэһилиэк административнай хамыыһыйатын чилиэнинэн үлэлээтэ. Российскай Федерация үөрэҕириитин бочуоттаах үлэһитэ, Саха Республикатын үөрэҕириитин үтүөлээх үлэһитэ Туйгуна, Тааһаҕар нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, Бүлүү улууһун уонна Тааһаҕар нэһилиэгин социальнай-экономическай сайдыытыгар кылаатын иһин бэлиэлэр хаһаайката. Николаева Галина Петровна 1958 сыллаахха төрөөбүтэ, эдэр сааһыгар Орто Бүлүү совхоз Тааһаҕардааҕы отделениетигэр үтүө суобастаахтык ыанньыксыттаабыта, кэлин мас ыласыахха маастарынан үлэлээбитэ. Осипова Валентина Николаевна 1962 сыллааҕы төрүөх, үлэ ветерана, учууталлар учууталлара, Тааһаҕар нэһилиэгин үөрэҕириитин сайдыытыгар кылаатын иһин, Бүлүү улууһун оскуолатын сайдыытыгар кылаатын иһин, Тааһаҕар нэһилиэгин социально-экономическай сайдыытыгар кылаатын иһин Николай Нифонтович Каратаев аатынан Тааһаҕар орто оскуолатын үлэ ветерана, билиэлэр хаһаайкалара. 1992 сылтан Тааһаҕар орто оскуолатыгар алын кылаас учууталынан үлэлиир. Нэһилиэк сайдыытыгар араас общественнай үлэлэргэ көхтөөхтүк үлэлиир Алаһа түөлбэ салайааччыта. Осипова Саргылана Николаевна 1964 сыллааҕы төрүөх Российскай Федерация ис дьыалаларын министерствотын ветерана, за отличие в службе иккис уонна үһүс степеннээх 90 лет ОВД по Вилюйскому району медаль, 90 лет штабные подразделения МВД Российской Федерации нагрудной знак хаһаайына. Тугун бэрдэй кэрэтэй туналы ярыйдыңам ага кумак эстебэр аралыяр сырдыга ырагунаяммар үрө күүскэ сатыран хамыстыбыт бир тэҥҥэ казак нуучча малдыбан санаан кэллим бу эһэн сахам сирин күнүн көрдөх дьоннор мустаммат күлэр оонньуур кэммитин Ийэ дойдум иннигэр ийэм миигин атаран хомуллубут мин хоһум курук күүтэн турдаҕа Улулуйана эбэкэм уйгубуйаҥ биэригэр күнүстэри түннэри күрүлээн.